Well, the big eight wheeler over down the track means your true loving daddy ain't a coming back. Cause I'm a moving on. I'll soon be gone. La plage, le soleil, les surfeurs et les stars de cinéma, voilà la Californie où se disputait la Breeders' Cup 2012. Mais sur l'hippodrome de Santa Anita, si l'ambiance cool et bon esprit typique de la région continue de régner sous un ciel parfaitement bleu, les acteurs n'ont rien de simples touristes. Ici, c'est la patrie des chevaux de légende comme Seabiscuit, John Henry et Zenyatta, et des vrais hommes comme Bill Shoemaker, dit The Shoe, le plus vieux jockey vainqueur de Breeders' Cup avec Ferdinand à l'âge de 56 ans en 86. I come down for the Breeders' Cup because I love Santa Anita and the racetrack, but I've been here for a few Breeders' Cups and a few Santa Anita Derbies and Handicaps, so I love this racetrack. Des Américains qui remplissent les tribunes avec une foule record de 55 000 personnes, des surfeurs gagneurs, des Californiens, que quatre femelles françaises affrontent sur le petit anneau de Santa Anita. Porte-drapeau vaincu l'an dernier, Goldikova, la championne de Freddy Head, devait être vengée dans la Breeders' Cup Mile par sa compagne de boxe Moonlight Cloud, la nouvelle championne française de la distance sous la casaque de George Trowbridge. Et c'est toujours une émotion quand même de courir des courses de ce calibre-là. La jument a l'air très bien, bon, j'ai l'impression que tout est fait, maintenant il faut que ça se passe bien. Malheureusement, Moonlight Cloud subit un échec cuisant. Son rival annoncé, l'Irlandais Ex-Celebration, ne peut pas gagner non plus. Il est troisième, tandis que l'Amérique triomphe à domicile avec Wise Dan, le meilleur mailer du pays, déjà annoncé comme possible cheval de l'année, avant même cette victoire. Inexplicable, oui et non, un peu déçu parce que j'ai pas une très bonne course. Je suis sur les extérieurs et les chevaux d'en dedans font que me sortir toute la course. Après, je laisse une chance. Enfin, ligne droite d'en face, mais après, elle n'a pas de gaz pour pouvoir accélérer. Moonlight Cloud devait pourtant faire mieux que Charetta, la dauphine de l'Arc 2011. Le clan de l'Agacan est confiant, tout comme Alain de Royer du Pré. Elle peut battre le tenant du titre irlandais, Saint-Nicolas Sabay. Seul hic, Charetta a son tempérament et doit impérativement partir dans les trois premiers pour se jeter à fond dans la bataille. Trop loin en face, la partenaire de Christophe Lemaire ne peut gagner qu'un combat d'arrière-garde et termine quatrième derrière Saint-Nicolas Sabay. Le jumelé est américain dans une spécialité qui n'est pourtant pas la leur, les 2400 mètres sur gazon. Né en Floride, Little Mike, Casac Orange, triomphe à 37 contre 1, une cote de gros outsider malgré sa récente victoire dans l'Arlington Million. Chaud, elle est débordée et puis elle vient finir, elle finit très bien, mais elle est trop loin, c'est fini en face. Est-ce qu'il faut nécessairement que cette jument soit dans les trois premiers pour faire l'arrivée ? Pour la commander, pour l'obliger à être plus près évidemment. Charetta quatrième, mais limite en cela sa gadette Tritazina. Autre élève de l'Agacan, mais celle-ci confiée à Michael Delzangle, un ancien assistant d'Alain de Royer du Pré. La fille de motivateur qui venait de gagner le prix de l'opéra à Longchamp avait disputé la veille le Breeders' Cup Filly & Mare Turf sur les 2000 mètres du gazon. Elle aussi trop loin pendant le parcours, Tritazina n'a pu venir mourir que quatrième, tandis que c'est Zagora, Casac Orange, qui décroche la victoire. C'est une jument née en France, élevée par Eric Purari et Michel Zerolo à Radé Capucine, est vendue à 3 ans aux États-Unis à Chad Brown, lui un disciple de Bobby Frankel. Elle court très bien, elle est quatrième, elle finit formidablement bien. C'est une plus qu'il faut monter malheureusement un peu loin pour qu'elle se détende et la course n'a pas été très vite. On s'en doutait un peu, il n'y avait pas beaucoup de train dans cette course, mais elle court très bien quand même. Mais la Breeders' Cup à Santa Anita, c'est comme les films à Hollywood fabriqués dans les studios voisins. Il ne faut pas manquer le début. Ainsi, c'est la moins attendue des Françaises, la 2 ans Flotilla, elle aussi élevée par le duo Purari-Zerolo, qui aura fait triompher la France dès l'ouverture des festivités du vendredi dans le Juvenile Phyllis Turf. Elle porte la casaque bleue du cheikh Mohamed Altani, le frère de l'émir du Qatar, qui débute seulement dans les purs sangs anglais. Montée par Christophe Lemaire, la pensionnaire de l'omniprésent Michael Delzangle, devance la favorite Was That Chance, une fille de l'étalon français, Diamond Green. Bah, ça fait plaisir. Non, c'est formidable. C'est sûr qu'avec une 2 heures, c'est pas joué d'avance. Hein. Et puis je vous avouerai que sans l'insistance du propriétaire, je crois que je serais pas venu. Mais bon, elle était très bien sortie de sa dernière course. Alors on a décidé de tenter le coup. Donc c'était effectivement un objectif dès le départ d'avoir, si possible, une pouliche ou un poulain qui court à la Breeders' Cup.
Au départ, on s'était un petit peu fixé sur Wattenheim, qui était une pouliche avec une origine américaine et qui nous paraissait tout à fait capable de venir. C'est vrai qu'elle a une course sans doute un petit peu plus dure que Flotilla le jour de l'arc. Et comme Flotilla était rentré vraiment très très bien, et que Mickaël nous avait dit que c'était certainement une pouliche qui s'adapterait bien à des terrains légers, on s'est dit pourquoi pas tenter ce challenge.